Sini, Opa. Opa, belakang bola tuh. Sopi. Hah? Sini. Yung, kalau ada pemain yang jalan begitu. Manajer nih. Oh, manajer, iya, iya, iya. Oke. Hah? Iyo. Tadi beta senang. Paksa, paksa. Tadi apa? Iya. Paksa. Beta masuk. Bale, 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 bale. Sebelah, sebelah. Woi, bagus sih. Nah, semua di atas sih, tapi. Oh, semua di atas sih, tapi. Ada berapa? Tarpan semua. Belakang, belakang. Belakang, belakang. Mau di mana? Ada bola. Peluang. Naik, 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 naik. Apa? Jalan, jalan, jalan. Tenang, tenang, makanya tenang. Blakang dia, blakang dia, blakang dia, blakang. Jang bale lai, Encin. Kuat, kuat. Diki, diki. Tarus. Kamu. Iko. Terus. Awas. Salah, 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 sayang, salah. wasit. Pergantian pemain dari Aironi, keluar Vence nomor punggung 28, masuk Ayo nomor punggung 31. Weh, weh. Ada. Salah, salah, naik, naik. Keras, keras. Jangan lewat saya. Wasit. Pergantian pemain dari Aironi, keluar Lanto nomor punggung 11, masuk Claudio nomor punggung 70. Monti, ayo, ayo. Sabar. Merah punya, merah punya. Hati-hati ya. Ayo, siap, ayo, ayo. Ayo. Ayo, sekolah dulu, sekolah. Ayo. Ayo, ayo. Kuat, kuat. Weh, ayo, semangat. Jalan, jalan. Tambah 100 mati tuh. Jalan. Langsung, coba. Aduh, tuh. Naik, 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 naik. Iya dong, iya. Weh, belakang nih, weh, weh. Oke, siap. Bola, bola. Salah. Weh. Ujung kembali, e. Pada pertandingan kedua dengan skor akhir imbang 0-0 dan akan dilanjutkan babak adu penalti. Terima kasih.